Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Genduari seh ka kita i bas kebaktinta, kebaktin Kamis si Badia. Dibata ningetken kita kerna keleng ateNa. Teridah arah kiniteruken ukur ras kesetianNa ngalaken kiniseran, si jadi usihen man banta kerina. I bas kebaktinta enda, mari ras-ras kita nggejapken kekelengen Tuhan, si mpepaguhi kinitekenta, guna nggeluh i bas kiniteruken ukur ras kesetian i bas ndalanken sura-sura Dibata. Enda me biak geluh anak-anak Dibata. Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata i bas kesempaten enda. Mari radu ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 221, Pesikaplah Ukurta. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si di Surga, ikataken kami bujur man baNdu, iberekenNdu kesempaten man kami perpulungenNdu, i bas wari si sendah, lako erbahan kebaktin kami seputik, bagi si iaturken i bas tengah-tengah gerejaNdu. Puji-pujin dingen pengataken bujur kami, bage pe kerna kataNdu si ialoken kami si nisehken temanNdu, jadi pergegeh man kami, i bas kami ndalani ras mentasi wari-wari kegeluhen kami. Guna ngangkai ras mertiken kerna kataNdu, ipindo kami kepentaren si erna i bas Kam nari, Tuhan, gelah banci iangkai ras iertiken kami, dingen ngasup kami makekenca i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Enggo sikap kami kerina, Tuhanlah si ngerana, seh ku bas pusuh kami si mbagesna. Arah Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina-senina ras turang, Kata Dibata si jadi khotbah man banta i bas Kamis Putih wari enda, ibuat i bas Matius 26, menaken ayat 26, seh kari ku bas ayat 30, iogeken kami i jenda nari, katana bagenda. Asum Ia man denga kerina, ibuat Yesus roti, ikatakenNa bujur man Dibata, jenari icepik-cepikNa roti e, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken, enda me dagingKu." Kenca bage ibuatNa calung, ikatakenNa bujur man Dibata, Jenari iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Inemken kerina kam tare calung enda. Enda me darehKu si ngesahken padan si ibahan Dibata, si iamburken guna nterem jelma lako pengelemi dosa. Kukataken pe man bandu, kenca wari enda lanai Kuinem lau anggur enda seh warina Aku ras kam nginem lau anggur si mbaru i bas kinirajan BapangKu." Kenca Jesus ras ajar-ajarNa rende muji Dibata, lawes Ia kerina ku Uruk Seton. Seh jenda iasetna mejuah-juah man banta. Senina-senina ras turang, perpulungen si nikelengi Tuhan, kita mperingeti wari Kamis si Badia, erkiteken i je me tampuk kiniseran Jesus. Janah banci ikataken pendungi minggu-minggu Pasion. I je Jesus erbahan acara man-man, ntah pe rusur igelari perjamuan Paskah ras ajar-ajarNa. Sope lenga ia man-man, e maka ipetangkas Jesus sura-sura kerehenNa i bas rehNa ku doni enda, e me kap lako nelamatken doni ras kerina isina. I bas muhi sura-suraNa, la banci lang Jesus arus ndalani kiniseran. Ia arus ipersembahken guna keselamaten doni. Secara psikologis, Jesus Anak Dibata. I bas kemanusianNa ngenanami kiniseran, kebiaren, kebiaren e si mesangat, si iperluken i je adalah semangat, ntah pe dukungen persadan i bas teman-temanNa, e me ajar-ajar. Tapi teridah kinilangasupen senina ras turang. Kelangasupen ajar-ajar jadi teman. Kelangasupen ajar-ajar menjadi sada persadan si banci mereken semangat man ajar-ajar. I bas Matius 26 ayat 30, perjumpaan si kentisik e ipakeken Jesus man ras minem ras ajar-ajarNa dingen ngelakoken Paskah. Tupung man denga ibuat Jesus roti, ikatakenNa bujur man Dibata, jenari cepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajar e, nina, "Buatken, panken, enda me kulangKu, dagingKu." Jenari ibuatNa calung, ikatakenNa bujur man Dibata, jenari iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Minemken kerina kam tare calung enda." Perpulungen si nikelengi Tuhan, gambaren lakon enda e me kiniseran Jesus. Kiniseran Jesus si ngasamken kula ras kesah. IasamkenNa kula ras kesahNa guna nebusi dosa manusia. E maka kalak si ersada i bas lakon e, maka situhuna lanai ia ikuasai dosa. Sebab ia enggo mate i bas dosa, radu ras kematen Jesus i Uruk Golgota. Kinikanjangen ukur ras nggeluh erbana-bana, arusna lanai nggeluh i bas perpulungen e. E makna daripada kiniseran si nialami Jesus. Jenari selanjutna senina-senina ras turang. Pengajaren roti e me daging. Isi calung e me darehKu. Pengajaren enda ertina kinirsadan. Kinirsadan ajar-ajar, maka lit kinirsadan e ras Tuhan Jesus. Genduari enda roti ras anggur lambang tubuh ras dareh Kristus. E maka kalak si ngaloken roti ras anggur enggo imataiken ersada ras Jesus. Lakon e genduari jadi tanda peringet-ingeten nandangi kematen Jesus. Bage senina-senina turang, sope denga Jesus ngenanami kiniseran. Sope denga Jesus menghadapi pergumulen si mberat ndai. Jesus tuhu-tuhu nuriken kerna acara man-man, man ras minem si ituriken man ajar-ajar. Temanta i bas Kamis si Badia enda, persadan si badia. Perpulungen si ikelengi Tuhan, adi siidah kami arah persadan si badia enda, banci kita erlajar dari sebuah analogi kopi ras susu. Sieteh makana dua zat yang berbeda, warna yang berbeda, rasa yang berbeda. I bas dua zat yang berbeda, tetapi susu dan kopi, kopi ras susu e la pernah situalen. La pernah ikataken kopi aku yang paling enak, la pernah nina susu aku yang paling hebat, atau aku yang paling enak. Tapi senina turang, adi ipersada kopi ras susu, seh kal tabehna nina arah kota kuah. Bage senina-senina turang, ertina nterem jelma ngatakenca merasaken bahwasana kopi ras susu e tabeh. Sama-sama memberikan rasa yang enak. Bage adi hidup di dalam kinirsadan. Nggeluh i bas persadan dingen e, secara kehidupan, secara kegeluhenta e, la banci lang aku dan kam e, satu dengan yang lain e, la banci lang mereken rasa yang enak. Segelah kai? Gelah ntabeh kegeluhen e. Nggeluh, apalagi hidup i bas persadan si badia. Apai ka nggeluh i bas persadan si badia? Hidup di dalam kekudusen e. Luar biasa nanamna, tabehna, ulihna daripada nggeluh i bas persadan si badia. Nggeluh i bas persadan si badia maka tuhu-tuhu ntabeh nanam. La kita ngenca si ngecapken si ntabeh, tetapi orang lain pun ikut merasaken. Uga tabehna kegeluhen si nggeluh i bas persadan si badia. La kalak ia ngenca, tetapi ntabeh iakap kalak si deban pe tuhu-tuhu ntabeh kal iakap. Jenari selanjutna senina-senina turang, persadan si badia e si peturah. Kehidupan, kegeluhen i bas persadan si badia e la terjeng bernyanyi dan berdoa, la terjeng perkudulta nca seri, seragam bajunta nca seri, dari atas sampai ke bawah. Tetapi persadan si badia e si peturah ngelai alu kiniteken, kiniteruken ukur. Jadi, dampak ulih daripada persadan si badia e kerina enggo ngelai alu kiniteruken ukur. Banci siidah arah kinirsadan si gejapken si ilakoken Jesus ras ajar-ajar. Jesus nggit muhidi nahe ajar-ajar. Aminna pe ia sebagai guru, pemimpin i bas ajar-ajar bas paksa si, tapi la e ipebelinkenna bana. Tapi dampak ulih persadan si badia e, Jesus nggit ngelai alu kiniteruken. Jenari selanjutna, ulih ntah pe dampak hidup i bas persadan si badia e, nggit ngalemi salah. Nggit ngalemi salah, engkelengi imbang-imbang. Hal enda teridah uga Jesus pepalem cuping sekalak juak-juak pemerintahan i bas paksa si, si itampul Petrus rata. Tapi senina-senina turang, Jesus nggit ngalemi salah, engkelengi imbang-imbangna, la ntehna imbang-imbangna ndai mengancam jiwana Tapi Jesus nggit ngalemi salah, ngkelengi imbang-imbangna. Ikelengina kalak si enggo erbahan la mehuli. Jenari selanjutna dampak kegeluhenta hidup bas persadan si badia e, si erbahanca la kita mbiar, menjadikan kita bukan menjadi orang yang percikcik. Sidah si genduari enda dampak perkembangan virus. Dampak perkembangan virus si mengancam kegeluhen manusia. Ukur manusia, pikiren manusia, pendahin manusia, persadan, kebersamaan manusia si genduari enda, kehidupan kekerabatan manusia si genduari enda, banci siidah dampak daripada virus itu. Tapi senina-senina turang, adi nggit kita dampak daripada kegeluhen i bas persadan si badia e, la banca kita jadi kalak percikcik. Aminna lebih hebat gia iakap genduari enda virus e, tapi lebih hebat persadanta hidup bersama dengan Kristus. E maka, perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas kami si putih, tapi wari si sendah, la banci lang kita harus nggeluh i bas persadan si badia. Makana kulanta enda milik daripada Tuhan, sikerajangen Dibata. Kam ras aku e, marilah kita membentuk, mari sibentuk kegeluhenta e menjadi sebuah persadan si badia yang hebat, yang luar biasa menjadi saksi. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami i bas Jesus Kristus, kataNdu si pegegegi kami i bas enggo ialoken kami kerna kataNdu, maka kegeluhen persadan si badia e la terjeng berkumpul, bernyanyi, dan berdoa bersama, tetapi kegeluhen persadan si badia si tuhu-tuhu mereken rasa yang enak, rasa si ntabeh, man diri sendiri bage pe man kalak sendiri. Memberikan rasa yang enak. Labo si ganjang teruk, labo ngataken aku yang paling hebat dan aku yang paling enak. Tetapi persadan e ncidahken teridah arah nggit ngelai alu kiniteruken ukur, nggit ngalemi salah ras engkelengi, janah i bas persadan si badia e, maka labo njadiken kita jadi kalak ercikcik. Bujur Tuhan, bage me kataNdu si enggo ialoken kami, arah Jesus Kristus kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Sikataken bujur man Tuhan i bas Kata Dibata si enggo banci sirenungken i bas kesempaten enda. Meriah ukurta ipegegehi kita, gelah banci kita nggeluh i bas keleng ate Dibata. E maka, tanda meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda. Mari sipepulung ka persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. E maka sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 334, Tuhan kap si empuna geluhta, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i bas kekelengenNdu si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Meriah ukur kami ngaloken keleng ate Tuhan, ras ikataken kami bujur i bas penemani pemasu-masun Tuhan kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami. Metedeh ate kami i bas paksa enda, Tuhan, ngenanami lias ateNdu. Enggo ilewati kami minggu-minggu Pasion, ras i bas kesempaten enda enggo seh kami i bas kebaktin Kamis si Badia. Megogo keleng ate kami erkiteken la kami banci jumpa i tengah-tengah rumahNdu si badia. Tapi tetap kal ukur kami ngikutken Kam. E maka ilakoken kami kebaktin enda i tengah-tengah jabu-jabu kami. Tuhan, erdahin kami bas kerina ngawan ni perpulungenNdu. Pasu-pasu kami kerina si enggo ngelakoken kebaktin enda, gelah tuhu-tuhu banci terbuka pusuh ras ukur kami. Setia kami ngikutken Tuhan, ras nggit kami robah i bas ndalani kegeluhen kami. Erkiteken perbahanen Tuhan nandangi kami kerina, erkiteken keleng ateNdu natap kami anak-anakNdu si kote enda. Bujur i bas kerinana, Tuhan, pepaguhi tetap kiniteken kami, bereken gegeh kengasupen man kami, gelah alu tangkas ieteh kami sura-suraNdu i bas kegeluhen kami. Bage pe i bas kesempaten enda, ertoto kami kerna persembahen pengataken bujur kami, si enggo ipepulung kami bas kesempaten enda. Aminna secara ekonomi pe, kami kerinana erkiteken virus enda kena imbasna. Tapi meriah ukur kami ersembah nandangi Tuhan. Sebab lit penggejapen i bas kami kerina si lit bas kami e, bekas pemere Tuhan kap nandangi kami. E maka tanda meriah ukur kami, Tuhan, endesken kami persembahen enda. Aloken Kam min pasu-pasuNdu dage, segelah banci pergunaken GBKP si malem enda guna kemulian gelar Tuhan saja. Bage pe, Tuhan, la lupa kami ertoto kerna keadaan bangsa ras negara kami. Tuhan, mindo kal kami segelah Kam tetap si mereken pasu-pasuNdu nandangi kami kerina, ngalaken erbage-bage kesusahen i tengah-tengah bangsa ras negara kami, khususna kerna penyebaren virus corona. Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina. Ajari kami segelahna banci kami megegeh ngalaken tantangen si ugapana pe rehna. Pegegehi kiniteken, bereken kesehaten kejuah-juahen, gelah alu bage igejapken kami tetap kekelengenNdu. Secara khusus i bas wari enda, itotoken kami kerina kekelengen kami si erjuang i tengah-tengah rumah sakit, si mungkin i bas paksa enda enggo terpapar virus corona. Erjuang guna kesembuhenna, Tuhan si masu-masu. Bage pe kerina tenaga medis, dokter, perawat, ibaba kami bas pertoton kami wari si sendah. Erdahin kami bas kegeluhenna, Tuhan. Pasu-pasuNdu ia i bas ketulusenna, alu bage ngasup ia erjuang i bas gelar Tuhan. Bujur Bapa, idungi kami dage kebaktin kami enda. Keleng ate Tuhan si ngarak-ngarak kami. Keleng ate Tuhan si mereken gegeh man kami, i bas kami ngalaken erbage-bage kecibal kegeluhen kami. Bage pe ertoto kami kerna kebaktin-kebaktin si lakoken kami, kebaktin Jumat si Mbelin, kebaktin Sabtu Pengarapen, bage pe Paskah si pemena. Tuhan, Kam si masu-masu, gelah la lit alang abatna ilakoken kami kerina enda i tengah-tengah jabu-jabu kami masing-masing. Pakeken kami jadi saluren berkat Tuhan. Pakeken kami guna banci erguna i bas kegeluhen kami. I babo si e, Tuhan, alemi Kam kerina salah lepak dosa pelanggaran kami, gelah tetap metunggung kal kami igelari anak-anakNdu. Sebab reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ndungi ibadahta enda, mari radu ras ka kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 425, Adi ras Yesus, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. Kekelengen Tuhan, situtup dage perjumpanta enda, alu radu ras kita kerina melasken pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i bas paksa enda enggo banci silakoken sidungi kerna kebaktin Kamis si badia enda. Mari radu ras ka kita ersikap guna ngelakoken kebaktinta i bas wari si pepagi, i bas kebaktin Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen, bage pe wari Paskah si badia. Endam isehken kami man banta kerina, Tuhan si masu-masusa. Bujur.